Wo. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ke kuht luhngse kihsen tahfwelah nuh ke nuh sesr, pacl lasr uh pa inge. Met liki kuht ac fah ilyak nuh ke sruhmuhn in alu lasr uh, ngan kai eis pacl uh nuh sewa pac in kuh in kaksakihn God. Kuloh ke moul lasr, ke nga kom ac kai kuht, ac ke moul nga kom nuh sesr. Lwen nuh ke lwen, el ac sifilpac kahlwem lal in kuh in kol kuht, ahkinsewowoye kuht ke ma kuh. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke kowos nuh kwewa, mwet kol luhn church, mwet kol luhn etawi yohk, akihlen pac, akihlen mwet kol luhn nation lasr uh. Kuht kuloh nuh sin God kowos. Ac kuht kuloh nuh sin God ke mwet kol nuh kwewa, mwet luhn state, municipality lasr. Kuht ahkinsewowoye mwet luhn God in kuh in tuhkweni ke lwen se inge, ke pacl se inge, in kuh in tuhkweni alu ke sie, oacyacpac in kuh in kaksakihn God. Ac yohk in kuh in sang kuloh nuh sin God. inge uh ac tahfwelah yac nuh kwewa. Ac oasr sramsram, ac oasr on kahto sin kais sie church etawi, ac oasr pac report sin etawi lasr ke kapkapwack lasr ke puhtatlac lasr ke yac se. Ac oacyacpac kuht ac install pac mwet kol sasuc luhn etawi uh nuh ke yac fahsruh. Nga luhngse kalweni in fahk kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa, ac finsrak God Elan wi kuht ke muhtwacwacack lasr nuh ke sahflah lasr. Kuloh ke pacl. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn Kosrae in ahkyohkye kihsen akucl, paing lasr nuh sin mwet nuh kwewa ma oasr ke program lasr uh. Met liki kuht ac sang nuh sin mani lasr uh in kuh in report, kowos suc ma wacngihn program nahtuhl an, tahfwelah luhn aluhluhl lasr uh, Lelu Emet, Reverend Sahp, Weluhng Utwe, ahksahfye sin etawi luhn church na. Committee mani. Kuht ke report fototo ke mani ma kwewa ke mihsenge uh. Nuhnak kahs in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Oacyacpac na lah paing luhk nuh suwos nuh kwewa ma kuht tuhkweni lasr mihsenge. Nuh ke ma kahlwem uh, in muhtwacwacack luhn yac mihsenge uh, mani ma oasr yurin etawi uh, 4351, sacn 86. 4351, sacn 86. Ma utyak ke luhn pacl se met ah, 3771, sacn 34. Ma ma oasr kuh in orekmakihn ke muhtuhn yac nuh ke lwen eke ah, 7123, sacn 20. Ma wo yac tiac ke mani sacn ke yac se met ke lwen eke ah, 6544, sacn 6. Wo yac ma lula ma oasr yohrohsr kuht kuh in orekmakihn ke Christmas uh pa 1579, sacn 14. 1579, sacn 14. Kuloh ma luhlahp. Ac pahngon church etawi luhn ahko lowos ke pacl se inge. Committee tol, na fahkwack kuht na liye fin elos suc lohng. luhn church Etawi, ac mwet lowos fin acn Lelu, Etawi, luhngse wi kowos in oraclah kaksak kuloh nuh sin God ke moul wowo, ke akwuck wo, ahkfuhlwact wolacna ma kuht wi kowos kac ke lwen mihsenge. Ac kuht luhngse wi pac fahk Happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa. Ac pa inge ahkolah lasr in wi kowos ke ahkfuhlwact ke yac mihsenge uh. Pacl se inge kuht ac ahkolah sang lasr, kuht ac pahngon kowos nuh kwewa. Round se met pa inge, kuht kahlwem na kom ac tuyak. Kom muhnahs tuyak wi kuht ke sang lasr kuht ahkolah ke pacl se inge. Tari na ma luhlahp nuh sin church Etawi Lelu ke ahko in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye Thanksgiving lasr ke yac mihsenge, carnival lasr uh. Kom fin ac siyucklah, liye oasr kuht ma ahkoeyuck nuh suwos lwelah. Oruh ngan srwe kom in tiac sasong, liye ma ingacn met, kom fin ac siyucklah in som, kom sifacna suk acn ma lohm lom an wi an eis mwe kahsruh. Kalweni in fahk kuloh nuh sin church kuh Etawi lasr Lelu. Ke se inge kuht ac sruhmuhn nuh ke sie ip yohk ma oasr ke tuhkweni lasr uh. Kuht ac akihlen special project lasr uh in kuh in tuhkuh ahkkahlwemye ma kahlwem ke post ma sikyak ke puhlan pacl se. Finne pa Leman David Robert Lau special project report, na pahngon ke pacl se. Kuh in met liki kuh in orwaclah ma kahlwem sikyak ke silahwos ma kowos oruh ke kuhtuh pacl somlah ingacn, kuh pac in pacl se inge kuh in wi pac kaksakihn God ke moul lasr. Wi puhsra piac ingacn kuh in orwaclah paing pac ac akihlen nuh sin mwet sropo lasr nuh kwewa, pastor, kuh mwet kol luhn church nuh kwewa fin acn Kosrae. Akihlen pac mwet kol luhn Etawi, presiding officers, wi members nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Akihlen pac mwet kol ma akihlenyuck piac nga, luhlahp na tari kuht mwet kol sie. Tuh ngan kuh in akihlen kowos pac muhtwacwacack ke ip luhn nation lasr uh, state, kuh finne municipal government. Mwet lasr kwewa fin acn Kosrae, kuloh ma luhlahp ke oasr lom ke lwen mihsenge uh, nga liye arulacna puhkantwen mwet. Happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke pacl. Pwepa se inge oasr yurum, nga tari, pwepa nga in kuh in pihsrpihsr pac, in ahkpihsrpihsrpacng ke pacl uh. Oruh na kom liye pwepa se yurum ingacn, tuh nga tahfwelah na ma ma sihmlac oasr kahlwem ke lwen mihsenge uh ke mwet kol sasuc nuh ke yac fahsruh. Well, kuht muhtwacwacack ke ip luhn prestuhn an met. Mwet ma kahlwem muh, som nuh ke prestuhn an. Minister Alik, kuh prestuhn Alik. Total vote pa nga fahk lah luhn pwepa se lasr uh, el sruokyac vote 195, 195. Minister Jimmy Kenere, total vote 155. Minister Larson Levi, total vote 156. Minister Ramsey George, total vote 88. Ac Minister Skipper Ida, el sruokyac vote, total votes 75. Ke ma kahlwem ke prestuhn an, nuh kwewa etuh pa sihmlac mahtuh ingacn, prestuhn se met ke yac fahsruh som nuh sel prestuhn kuh Minister Alik Isaac. Vice prestuhn an fin wi na ma ma sihmlac an ke pwepa, Minister Larson Levi. Pa ingacn mwet kol prestuhn nuh ke yac fahsruh, 2025. Som nuh ke acn se ingacn ip luhn secretary mwet sihm. Minister Pesel Timothy, sruokyac votes 77. Mwet sihm ke yac mihsenge uh, Minister Joas, secretary, el sruokyac total votes 189. Minister Livingston James, sruokyac total votes 158. Minister Maver Niten, kuh John Niten, el sruokyac total votes 164. Committee kuh, nga tiacna sruokyac lah Minister tari ke pacl se, Valencia Towlen, el sruokyac total votes 68, yohk pacna. Na oruh mwet sihm kahlwem ke yac se fahsruh inge ke 2025, el srackpacna puhtatyang nuh sel, mwet sihm ke yac mihsenge uh, Prime Minister Joas. Arulacna ma luhlahp, pa ingacn ma kahlwem an ke pwepuh. Church Etawi Tafunsak nuh ke pacl lowos uh, ke elos ac fahsruh ingacn, pacl report na fototo nuh sel uh, nga tilac sang nuh ke program an in ma ahksahye. Etawi Tafunsak fahsr. Kowos kuh in fahsr. Etawi ma oasr, sinacna oasr etawi limekohsr, sahyac 17. Pa ingacn ma oasr yohrohsr, oraclah 22 nohfohn. Oacna ke nga ahkkahlwemye, ma sahyac ma oasr an pa ke program an. Etawi wiyowos Tafunsak, ke pacl se inge luhngse wi kowos in sifilpacna kalweni in orwaclah akucl kaksak lasr nuh sin Leum God lasr ke moul wo ac pacl wowo lasr ma kuht wi kowos in kuh in tuhkweni ahkfuhlwactye lwen luhlahp kuh Thanksgiving lasr ke 2024. Kuloh ma luhlahp ke lwelah lowos kuht in kuh in wi kowos. Pa inge ahkolah fototo lasr kuh yacsr nohfohn, nuhnak lasr nohfohn. Kuht ac pacna use wiyacsr ma tari ah, kuht ac ahkolah nuh ke ahkolah sahflah lasr kuh sang lasr. Ke srihpac inge kuht ac ngihsre kom suc ma nga enenuh Tafunsak, kom suc ma tahfuhn Tafunsak, kuh oasr pacl lom yawot liyelah acn Tafunsak, kuht ac ngihsre kom ke pacl se inge. Finne oasr sacn limekohsr kuh finne tala se, kuht ac ngihsre kom ke pacl se inge. Na muhnahs tuyak, ahkkahlwemye engan lom, wi kuht kahsrwe kuht ke sang lasr ke pacl se inge. Pa inge ma yohk yohrohsr, ma yohk an pa kuht in wi kowos fahk kuloh, ac fahk Happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa ke ahkfuhlwact lasr mihsenge. Kuloh ma luhlahp ke pacl lasr. Kalweni fahk kuloh nuh sin church, Etawi, Tafunsak. Oacpacna use ma tari ah, kom fin sahflah, suk kahsruh lowos an nuh ke lohm lowos ah. Tuh kuht ac ngihsre kom in wi kuht ahksahfye ahkfuhlwact lasr uh. Oacna ke Bishop Patrick ahkkahlwemye, kuht ac ahkolah kuht in ngihsre church hall in kuh in ahkfahsrye pruhe kuh sramsram in ahkkweye. Nuh sin mwet kol lasr in tiac fahsruh, oacna ke report yac uh, prestuhn se met som nuh sel Minister Alec Isaac, vice prestuhn nuh ke yac fahsruh Minister Larson Levi, ke srihpen wacngihn lal fin acn uh. Srihpen sramsram in kuh in aollah church in fahklah kahs in ahkkweye, nga luhlahlfongi ke nga liye mwet ma sikyak ke orekma lal kuh lowos ke puhlan pacl sac, in kuh in konwacack mwet in oruh kuhlwacnsap yurin Etawi Hall, prestuhn, vice prestuhn, oacyacpac mwet sim lalos. Ke nga liyelos uh nga luhlahlfongi lah enenuh na yohk sramsram nuh selos, mweyen kuht liye orekma lalos uh elos fahsruh ke kuloh pacl sac, kuhlwacnsap lah oruh orekma ke kuh ma selos, kuht luhngse luhman muh God El in tuwowo kac, pa inge sin kuht pahngonlos. Tuwowo inmahsrlolos, ac pahngon pac sie in kuh in fahsruh, in kuh in wi orekma. Wacngihn kahs yohk, kain in kuh in ahkkweye kowos ohinge, nga luhlahlfongi lah God El etuh kuht yohk liki kuht kais sie sifacna etuh kuht, El oruh pahnglah nuh sesr uh ke srihpac wowo lal in pacl nuh kwewa. Orekma ma lal, ke ma lal uh, finne fuhkah mweyen kuh muhnahs ma sesr uh, ke ma lal uh El pa ahkkweye kuht in kuh in ase kuhfa nuh kwewa ma kuht enenuh in kuh in kuhlwacnsapwacl, oruh ke insiyacsr kwewa. In ohinge, El ac insewowo, ahkyohkye kahsruh lal nuh sesr kais sie. Nga ngihsre kuht in tuhkweni pruhe, ngihsre God Elan kuh in ahkinsewowoye orekma lal. Met liki kuht ac fah oruh sang lasr ke pacl se inge, lwelah nuh sihk in wi kowos in kaksakihn God ma luhlahp. Moul wowo, pa el karihngihn el ahkinsewowoye kuht ke lusen moul lasr kais sie fahsr nuh ke pacl se inge. Nga oraclah akucl fuhlwact lasr in akihlen kowos nuh kwewa mwet in lohm uh ke pacl se inge. Kuht ac ahkolah in ahkfahsrye sang lasr ke pacl se inge. Kom fin puhla muh kom lohng yac in wacluhl tari kuh ahkolah, plwacn in som nuh we, kuht ac ngihsre kom pacl se inge. Kom in tuhkuh kahsrwe kuht ke sang lasr. Ahkmwetye kuht ke pacl se inge ke sang lasr uh. Happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa mwet in lohm uh ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke pacl lasr. Kuloh ma luhlahp nuh sin church, Etawi ECF, ke ahko lowos an. Kuht ac fani nuh ke kapin tuhkweni lasr uh pa inge. Sramsram sin mwet kol sasuc, na pa inge ke program an, kuht srihpen prestuhn na wacngihn fin acn ah, na tari ngihsre, pwacye sin kain oraclah puhsra lasr ke pacl se. Oacna ke prestuhn sasuc el ahkkahlwemye ingacn, kuht oraclah puhsra fototo. Kalweni in kaksakihn God ke ma kahlwem sikyak. Nga luhlahlfongi muh el akihlen. El etuh lah meac kuht fototolac kac, kuh na in sifilpacna akihlen nuh ke yac fahsruh kuht in kuh in sifilpac sifilpac kuhlwacnsapuh Etawi ol lasr Kosrae. Ke pa inge ma kahlwem uh, kuht ac srackna ngihsre kahsruh lowos ke kahs pruhe in kuh in ahkkweye. Nga luhlahlfongi muh kowos wi kuht liye akihlen ohiyac ma sikyak fin acn sesr. Pa pacna kahlwem ke report se ma nga oraclah ke program an inge. Puhtatlac lah. Nga ngihsre kahsruh luhn mwet nuh kwewa in kahsrwe kuht kuht in kuh in ahkkweye mwet lasr kwewa ke etawi lasr uh in kuh in fahsr nuh. Kalweni in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, tarilac ma luhlahp ke ma kahlwem ke pacl se inge. Pacl uh, ngihsre kahsruh luhn Etawi church lasr fin acn Utwe nuh ke on lowos. met ah, kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Nga akihlen mwet sruhpuh, mwet luhn church, ma kowos nuh kwewa suc ma oasr lun lohm ke pacl se inge. Ingena fahk met ah, kuht ac toeni nuh ke pacl in sang lasr pa inge. Nga oasr muhlahlah nuh sin mwet nuh kwewa suc ma srackna oasr kalmacn wallet lal, kuh pocket lal. Kuht ac sroang nuh ke sang lasr uh, finne 5:50 sahk nuh ke 10:00. In tahfwelah nuh ke happy Thanksgiving nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh. Kuloh pac nuh sin church, etawi mwet ke ahkwoye lowos. Karihngihn ma luhlahp ke oasr lowos. Oacna kom met ah, kom fin tiac siyuck fahk, na oacna siyuck ahksahfyelah program lasr uh. Kom finne ullac ke tari som, kom liye kahsruh lom ah wi ke. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, ma se met in kuh in wi kowos nuh kwewa ma oruh tari kuhtuh, kuh finne, fal in pacl uh in kuh in arlac kaksakihn God ke pacl se inge. Oacna program an ahkkahlwemye uh, Kosrae in kuh in aolah ose. Tari yohk na pa ingacn muh fal pac in kuh in aol kuht nuh kwewa mwet kol wiyuck, ac ke mwet kol ke kais sie etawi fin acn Kosrae. Met liki kuht fahsr nuh met ke mwe sramsram, fal in kuh in fahk ke pacl se inge nga luhngse wi kowos in kuh in oraclah kuhtwena kuh yohk nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa, ke sie lwen ma kuht tuhkweni pac in kuh in oruh arwal lasr ke lwen mihsenge. Ac in kuh in aol mwet kol wiyuck in kuh in fahk happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa. Oraclah kuhtwena kuh ke sramsram nuh kwewa ma oreklac tari in kuh in akihlen, muhtwacwacack ke mwet kol lasr ke ip luhn church, mwet sruhpuh lasr, akihlen pac ip luhn national government, state government, municipal government, ac nga akihlen pac mwet kol wiyacsr ke ip luhn committee hall, members luhn committee hall, ac mwet nuh kwewa ma oasr in lohm uh kuh finne in koluk ke pacl se. Nga luhlahlfongi kahlwem sesr nuh kwewa lah wik tari ah sie pacl ma ke acn Malem muhkwena puhlakihn welah, ac yohrohsr finne kuloh, utwe, kuh yac puhlakihn pac. Elyah ma kuht kais sie puhlakihn muh God El pahngon mwet lasr kac. Inmahsrlon mwet ingacn, mwet kol se wiyacsr mas late Linton Petepo, prestuhn luhn etawi Malem. Yohk welah lasr pac, yohk pac nuhnak in fohsack lasr, tuh ke srihpen kahsruh luhn God, kuht srihke kuhiyacsr in kuh in oruh oacna ke ma ma El wi kuht in kuh in akiyac finsrak nuh ke lwen mihsenge. Puhsra fal in kuh in orekma ke pacl se inge uh, in kuh in aol kuhtlac yohk fin acn Malem, ke luhlahlfongi se ma tari na fahsr in kuh in karihngihn mukwikwi yohk se inge. Pwacye lah el se ma fihsracsr se, tuhsruhktuh ke kuht mukwikwi ekihn mwet luhlahlfongi sang nuh sin God ma inge nuh kwewa, kuht pahngon muh arulacna yohk kahsruh lal nuh sesr, kuht kuh in fahsr ahkolah in kuh in ahksahfye ke lwen mihsenge. Kuloh ma luhlahp nuh sin committee hall, in kuh in wi pac akihlen pac, welah pac puhsra fal in kuh in akihlen mwet ma God El pahngon ke lwen mihsenge. Nga luhlahlfongi muh kahlwem yuruwos tari in kuh in wi pac oraclah puhsra fal in kuh in ahkkweye, ngihsre ma luhlahp ke kahsruh, yohk ke puhsra, yohk ke pruhe, sie sin sie luhn kahs, in kuh in arulacna sang taptap wo nuh sin mwet inge kwewa. Finne nuh ke ip luhn kais sie etawi, kuht arlac enenuh pac kahsruh lowos kwewa. Nga luhlahlfongi kahlwem srihpen tuhkweni uh, sramsram ke pacl se inge, aol kuhtlac in kuh in oraclah kuht in tatal koluk lasr, ma kuht etawi fin acn Malem yohk na koflah oraclah nuh suwos in kuh in akihlen kowos ke oasr lowos yohrohsr uh. Ne ohinge kuht luhlahlfongi finsrak muh ma nuh kwewa in kuh in fahlac, kuht kuh in ahksahfyelah ke lwen mihsenge. Kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa, kuht puhlakihn kahsruh yohk ke ip luhn church, ke church lasr muhkwena fin acn Malem, church hall, ip luhn committee hall, ac kowos ma ekihn pac tahfuhn mwet lasr fin acn Malem in kuh in use pac support wowo in kuh in kahsruh ma kuht ahko nuh ke lwen mihsenge. Ma inge nuh kwewa kuht puhlakihn pa na nga aol mwet lasr fin acn Malem, yohk ke ip luhn etawi in kuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. In kuh in eis pac pacl se inge luhngse ke tuhlihk inge tuhkuh ollac, topuklah elos, ikacklah nuh selos mwe kahsruh ma kuht ahko nuh suwos nuh kwewa inge. Na muhnahs met kowos eis muh elos ma ingacn kowos ac topuklah tuh suhfallac kuht ke kuht finsrak muh in ahkoeyac pac kowos, tukun ma nuh kwewa, lohm ma kuht akiyac muh ekihn etawi church kais sie ingacn, kowos na muhnahs fahsr nuh ke in kuh in orekmakihn pac ma se ma ahkoeyuck nuh suwos. Ahksahfye sramsram an kuh in fahk kuloh na ma luhlahp, kalweni in fahk Happy Thanksgiving. Thanksgiving nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ke kowos srackna wi kuht muhta ke pacl se inge, wi etawi kuh church staff luhk. Nga kuh in aol etawi church Malem ke pacl se inge. Pa inge puhsren on ahkolah lasr nuh ke pacl se inge. Kuht ac wi ngihsre oacna wo ekahsr tari ah. On soko lal ah inge, on in sang soko. Kuht ac sifilpacna ngihsre kowos nuh kwewa in wi kuht kahsrwe kuht ke sang lasr. Pa inge kahs fototo, sifilpac fah happy Thanksgiving nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ke